Nos ta aki pa motibu ku nos a bai 80 skol den vakansi pa kuminsá drecha algun kos ku nos por a drecha parti pafó pa evitá ku ora ku skol kuminsá e ta stroba e trabou. I un di e kos ku nos a hasi na skol aki misa ku señora Amirele, ah si? Riba riba. Aha. Ora nos a baha tabata limpi, nos a mira riba nan. Pero boso a sa ken a hasié? No. Ta sa. Oh, ke mene ori, e ori si e minister keda ketu rato mi por introducié. Esaki ta minister Jesus Leito. Minister Jesus Leito ta responsabel pa tur local di nivel infrastructura. Awor aki den su plan pa haci scolnan mas safe, pasobra no lubida ora scol a cuminsa, prome cu scol cuminsa mes, un di e gritonan ta ta ban cuminsa haci scolnan mas safe. Dus un di su empeñonan ta pa yuda nos gobierno haci scolnan berdad safe. Anto en berdad nos a cuminsa na diferente scol, anto Chacorani ta un di nan tambe cu nos a cuminsa cu e parti aki pa drechele, pa haciele mas sigur tambe pa boso por cana mucha no kibra pia, boso no por kibra pia, a limpia ayabanda tambe pasobra e mucha tin cana den caya, ke mende tur esakinan ta wordo limpia, anto den e pe nos tin semper nos ta traha conhuntamente cu otro, nos ta bay ripara bon aire, nos bay nos bay nos bay mas tanto pa mustra cu ta hunto nos ta logra pa e pais di Kòrsou, pa e komunidat. Pa no bai dilanti. Anto ora esaki ta kuminsamentu, despues siman e ta keda kai ainda pa loke ta trata di e asfaltamentu, ta wak e parti di limpiesa pa riba kinan. Nos ta spera tambe ku parti di skol ta drenta e tempo. Ariba kinan nos ta responde un manera ku e mayornan di boso por parkeer nechi ku asfalt bin paden. Komo sa ta? Ora bo yega na meta bo a ripara ku algu a kambia? Ki bo a ripara ku a kambia? Bo di zebra kua lobo. Ok, awor kiko bo sa mes ke? Awor ki nan ta den tempu di sali pa laptop ta bo sa koñe. Bo a para wak. Ki mas mester pa drecha? Regalo! Ki mas nos ta drecha? Nos ta pa skol. Ki mas nos por drecha? Abri? Eh? Afal? Asfalt. Asfalt, asfalt. Asfalt. Si, dus akinan. Ok, yes. Ok. Nos ta contento y nos ta contento cu boso ta contento.